dda kati babona muli bose kuleta bitu binyagendera nakomiti bullo kubiri kutira kubanga kubesagani zikoti zekamaka koti kefa ni baluwa dda ate ni kwamala kwaba ni baluwa yebizaga bulona ku 5 yesu kubanga kwezani naye ate ndi kwabanga kutandika muli bose kubanga kwa balebe majesiro ebizubika bidwera dda umwana omukana eziralira kero omukana kusobula omukasi omukulu eziralira muli bose akulomera atinyageno ani jimyaka jewewe 5 mabufu mai azoe nga akulomera ati wama bujeche bwange imberi zagire ingwe wefe nasoma isoma lyo sizana namara nati klasi ati nafuna umusakulu ekyo nekyo sikutera kwisizaga ko ifife bana bekana wasomere wamba lero n'omutafute batekatano yasoma amala swalinda kino yani ngomukana alingo lya paka abantu bateba tibisuli oyino eba asoma amala ne alinda ki akona tunafuna umusakulu wose umusakulu no abo na business inga akula business zinjawulo nenga mutufu ngali ni siling zewewe zimala ati kwakola bitu byosana bimala kwaba nigamaka mu butufu makamala yigage yagaza atende buli kikyusana ati mbonanga mutufu kelifefe ne badambada atumsa kulwanga ni silingi na sese ni silingi ayizikisa business yabaze sakola na sese katano sila business zosana ane chikulumule bose kwamalire myaka buchapira ati inyangeno kwamalire myaka 3 ni chitu nenga musalose kefunizaga lizadida ati ngesikola agati anga kwamalire myaka awo nga 25 ati kwa atesa kwekala wonyene n'umusakulu ose mumaka ngesu nomuna batu kunatesa kiteso kyefe kidwera kwafugisana baba ni atakatano kuzakola kutena imali eno yosizana mu butufu kuzakola kutena ati nanga kuchikola akugezaga ko madwaliro gasinga ngosizana nga kugana kumanya buzibu buli ali kuchina ikabanga Usala oba buzibu buli kubaba ne mu buli kwise buli midwaliro esibaza babana batini buzibu buli kumayi era kanyala Usala dawe era mayuno amawe abawenga amanyati mutufu kale ni Usala da bago bolengo batesa banyene inga bonyene bamba tukatana kuzakola kutena kumali no yosi mu butufu yitaga ko umutu kajirindi mayi kasura da mate mutufu ngesubone chicho sugani kile chitufu ne bakume bataseke salada kulikuza kubanga kuchikola kuche wenga wasirire bekala kumeza bafugisana babalomera mayi ati muli bose kuyode majesi maya muli matikatano majesi chini bonye ne bafugisana kufuna omuntu yesi ali mababa kufuna omuntu yesi wesana ndio baba dio bamaya dio benye batandika muli mogwe kuyodo omuntu wawe unasobolesa kubanga at least abasalira umwana akaba mudweroza kwira kumali ino yesizana nga bafugisanire omuntu osoka kuduya omuntu abamayi umwene akola baba timutufise sinjendere nadwire umuntu uza kusalira wakolera bulayi afugisana amatina mutufu bitu bino bini kwingira mu mateeka nyeno kubenga kusobolesana byengira mu mateeka umukana wesi bafuna alomba imali oba abalomba imali yesi aza kubanga na yasirako bafugisana bati yenga asala omwana na kulenero sasalira asuda wawe banyene bekusira omwana wawe bamuwe silingi zesala kugana maya basaba kizimbe kyesibamuwa atendi abalomba ni kunga silingi zesinazo bamu kasina kolonge subone byebayoka ko bimanya dda paka umwana omukanayo afuna kisombo ingafuna kisombo kyola kyasalika wena abomulayi abawalizadde ly'omwana wawe umusinde ingaba wene boti katano bafugisana bati inga wasale ubenga umukwa niyo nocho kesi bafugisana nacho katano ngo bolengo batasale mayangu mya baba tumboti kufugisana kutye mukano nani kukuletera omwana baba mlomati no mwana achiri umwana omukano nakayisana zada leka kufugisana umwana omukano akusomwana lekubakanyala sule umwana omukano atandika kubanga kusomwana kasera kolere baba alumira mayati kachiza kusoba kada leka umwana omukano oyo eze dala maka eze dala abe umukasi wehango ingewa wasula bolukuganika motena musalose uza kwinyuka lwekubachi nafunira omukasunya nasala bana lwekuba atendi kenya nagama kumwana mudwelada ichigana lizade katana bulesi nagana lizade nza kugula bugulu mutu nesobolese kubanga Usala ni naye namwe isonga yasobera mai mutufu bafugisana mutufu akola atene yeye
baba alukuluma ati no mwana omukana nikweza ddala maka yenga sule abenga enyuka indikukabula mutegere sumula ibenga umbolera wowe ulukulozo tumutofu kukole kutina oba omwana omukana ono ayedde wakyene